iminota nk'ingahe tuyaturanga duhe yo gang double 10 double brain back again you're my man say my name then repeat again ndaje nkarishe rap mbahizi flow nimwe samara manage go illegal rap yubatse ko game 70 go illegal rap isabe mitani nanje ndi nka satani tani panchulani darasa bose nkoresha gani. Bonjour bonsoir bakunzi ba BDUSA bivanye naho muherereye nkuko mubizi twamatubazanira bishasha uno musi twabazaniye umujene atagase ya of course yes my name is Felix Kaongo Burundian Kara dore your dream be dream you should make your dream true uno musi mu bwami bwa BDUSA twashoboye kwakira umutumira dasanzwe nawe n'usundi ni double 10 wagwan uraberewe cyane bro. Asante sana msasa. Ndabona wambaye amasheneti mwizosi ewana urakaka kabisa. Yeah, thanks sana. Yeah, double 10 hajya nkunze kumva abarapere na cyane biyita ngo ni ba king. Tuvuge ko double 10 ari king. Yeah, double 10 king rapper. Iyo munavuze ko ari king abashatse kuvuga iki? Yeah, ndashaka kwemeza yuko ari je first rapper abandi batinyuma yanje. Kandi ndavyemerewe. Nani wasaburuhusha men. Uvuze kuri first rapper abandi bazi nyuma yiwawe bisigura yuko uri umurapere wa mbere ngaha mu gihugu cy'u Burundi usanzwe urusha abandi kuririmba. Yeah. Sinobisubiramo namaze kuvyemeza. Yeah, ni double 10 tuguma tubona akenshi aririmba abandi baririmbye ngaha mu gihugu cy'u Burundi wararirimbye Natasha Burundi wararirimbye Mona Wada Mokens uraririmba ORG Olege mbe kugira ngo ushobore kuririmba umuririmbyi nike kintu ufatira ko kugira ngo ushobore kumuririmba. Yeah, this is my strategy nikiwe nakoze ngahanye muri Buja Flavor tamusana namwe bigira kikira kandi nabigize mu gihe bikenewe gwabaye nk'urusoro narashe kandi gwahitanye abantu benshi. Double 10 ndagomba unkorera akantu ndaguhe sije ukorerako ya urabona ngaha mu Burundi turafise abana beza bigeme beza ya ndashaka agasije kanje ndakite umurundi kazi ya hama unkorera akantu nyene kameze neza gatagase. Yeah man no kuvuga ni ugomba yuko duhayagize umurundi kazi. Yeah. Okay. Yo, umurundi kazi no muhagateka ragakwiriye niwo wa mbere n'abanyamahanga turabakira kenshi cyane bazanye amadora baje kuraba umurundi kazi wakaranga yambara kikwiza afise indero runtu yaratswe runterega niwo atera iteka igihugu cyacu kikamenyekana mu mahanga kubera umurundi kazi. Yeah man. Wow. Yeah, the king rapper double 10. Wagwan. Double 10 wararirimbye indirimbo wisa Mokenzi kubera indirimbo kuyita Mokenzi mbe nikihe kintu waravye kugira ngo ushobore kuririmba Mona Ward. Yeah, igihe ndirimba Mona Ward hari situation imeze fo sana. Hari cyagihe umwana w'igihugu Benturo umumizishe mwiza cyane afise impano. Yari mu bihe bitoroshe. Yeah, none ndavuga ati ya nk'umurapa nanjereka nangwane nk'umusoda kweri ndasurusoro rwa nyuma kabisa kugira ngo tengene tworibera umuraperi wacu kuko ari ya boromani yari Jesse ndajayo mugabo uzobaze ORG uzobaze Benturo uzobaze nande bamaze kujayo man isayisumba umwaka ndakeshe urumva narabikoze kugira ngo ngerageze gukoresha n'imvugo idakomeretsa kugira ngo narekeze ubutumwa kwa Mona Ward kandi nta gihe cyaciye desomene gusa byaragenze neza tubona Benturo ratashe. Bivuze yuko double 10 yabigize nk'uruhara ku ndirimbo yiwe rukomeye cyane yeah man. Ama double 10 abafans ba Buja Flavor n'abakunzi b'umuziki ndundi baraheza bakwakira gute bikorwa byawe mu gihe ukuririmba abandi baririmbye. Yeah, onye nta kindi kintu gusaba wenyene simbire kuri YouTube mu kanyuma yuko duheze ikiganiro cyangwa umuntu wese ariko araba kino kiganiro aze gusimbira kuri YouTube channel yanje yitwa Double 10 araza gusoma comment ziri kuri irya ndirimbo baza gukorora n'amosotsi. Jenye narabuze ingene niyumva ku kuntu bariko bavuga ati wow gute mu baraperi igihumbi bari Bujumbura bari mu Burundi tubonye ari bo bikora.
dusanzwe tumenyereye abaraperi umengo n'abantu bama bafise amabifu indirimbo zabo umengo zirimwe amabifu Double 10 we ni gute zijya ni challenge nkuko nanje ushobora kubona anytime nasoye challenge mugabo si ubishizemo insigo urabara umutima ahubwo nagwara umutima bijya bisabwa kubikora wiyoreje umutima kandi utahura igikorwa uri kurakora men ni Double 10 amaze imyaka ingahe muri career ya music iriya 3 man ni kihe kintu cyakuryoheye gusumba ibindi byose ikintu cyanyoheye ni mu gihe washobora guhura mu kazi kiwawe ka misi yose washobora guhura n'umuntu atana mwigeze muhura atanake mupfana ugasanga yakunze ibikorwa ukora akagira icyo akoze kininiya cyane wumva yuko kiryoheye umutima wawe akavuga ati wow namba ari 500,000 namba ari 1,000,000 ugenda ukore projet ikurikira hajya ni cya kintu kica kiguha esprit yo gukora cyane kubandanya kubera yuko utari kuratamba wirorera iyo umuntu afise ibintu byamuryoheye muri no Buja Flavor sometimes murahura n'ama challenge aba producteur aba director nike kintu kimaze kubabaza Double 10 ku buryo avuga ati jewe n'umuziki ndabona no hagarika indoto ya mbere ntarota je sindota mpagarika umuziki kabisa kuko naje mu mpano naje muri domaine yanje bugera abantu bihenda nabantu bazimira bakaja muri domaine itari iwabo sasa jewe ntiyashaka kubura ikintu kimwe kiba cyarakushavuje cyangwa kitagenze fresh lazima mu buzima utegezwa guhura n'ibintu bigoye kandi ivyo ni bigoye udashoboye kuvyihanganira ni intango ya mbere yo kunanirwa harimo abantu bama baduhemukiye muri projet kanaka gusanga mugabo biduha gukora cyane kabisa ni Double 10 aherutse gukora indirimbo ari kumwe na Devin indirimbo mwise Divorce kubera indirimbo kwita Divorce kubera guhitamwo Devin mukorana indirimbo ni nkuko nari guhitamwo wewe no kutari muri rinje je pense so Devin namuyisemwo bwa mbere ni nk'umublada wanje Divin ni nk'umublada wanje turahuza kandi no mwana afise tara iri kirakura aho ngaho mengo ni Double J ariko araririmba Devin cyanje si ndabitahura sindamuvugiye ndabivuze kubera nawe niyo nyisho yagiye aratanga mu biganiro twagiye turakorana about divorce indirimbo yacu burya ntabwo aririmba nka Double J burya aririmba nka Divine nubwo mumumva nka Double J uko umuntu ntashaka kubundi Double J ni Double J Divine ariko arashaka kuba menga amajwi aragomba guhura nyene ukuntu irabaho ni nka Imana yagize akantu yuko ashaka kuvuka amahasa no kumajwi byarabaye kubera indirimbo rero kuyita Divorce ni nkuko nari kwitira indi zina mugabo nararavye taito itakunzwe gukoreshwa cyangwa ntarahura no kwemeza yuko nta hit song je ndigera numva yitwa Divorce yo titre nta imenyerewe gukoresha rero twaracaye hamwe turavuga ati reka indirimbo twite Divorce kandi ni muri cya gihe mu kwandika indirimbo bishira mu kanza cy'undi muntu singombwa uririmba ibyakubaye ko ndazi mu kanyagira mbatse ngo ni true story ni ibintu nk'ivyo kuririmba Divorce uri umujene ni ikintu mengo kiboneka ukundi kuntu niko kazi kacu no kuvuga twebwe turimo abantu benshi umusitari n'umuntu abarimwe abantu benshi umuririmbyi umwanditsi n'umuntu abarimwe abantu benshi uko ndasha mpeje gwa freestyle ku cyumviro ciwawe nk'ubu nakoze mu kanta ciwawe no kuvuga urashaka kwishira mu kibanza cy'umuntu wari we wese so atababaye canka meze fresh niho bizogaragara yuko ufise iyo mpano ubu renda shaka freestyle ku ndirimbo mwise Divorce Double 10 Wagwan yo is Double 10 right here umvukuri ndibuka je nawe tukigendana nkiguha byose turi nkuri
ndibuka je nawe tugikundana tukigendana nkiguha byose nkurinda kubabara byatuma nibwira byinshi mu mutima kuzo nkunda nkagukunda gushika inyuma y'ubuzima none mbwira niki cyaguhinduye mu mutima ko nzirikana taco wamburana kuva tugikundana ntacyo ntaguhaye ntacyo ntakoze muga ntabwo nari nzi ko uvyiyibagije kundutisha abandi birambabaje umutima wagukunze urawubabaje yaga double 10 kubera iki ukunda gukora ama featuring n'abaririmbyi bagiye batandukanye ibikorwa by'iwawe wenyene atari kirenga ya ndafite indirimbo ziwanje jenyene mugabo featuring navyo bigaragaza ubumwe urukundo ruba ruri hagati y'umusani n'undi ya no kuvuga hatabaye collaboration babona yuko muri Buja Flavor dukorabora ngo twumvikane dusenyere ku mugozi umwe n'abanyamahanga bace baducisha mu ijisho ya mugabo vuba cyane vuba cyane uvuze akajambo vuba cyane rero arakantu nciye ndumva hako hari igikorwa gishasha ushobora kuba ufise kiri mu kabati ariko vuba tukironka uri kumwe n'umuraperi asanzwe akomeye ngaha mu gihugu cy'u Burundi ushobora kutubwira kw'ico gikorwa reka ndaba novuga gute ndabwire muri resume ya novuga firstly fake rappers mwanze mujabuka imipaka kubera abasong kabisa ntibasange nga msazi ya is double 10 featuring first rapper sinamuvuga mu izina mvuze first rapper king rapper uco mwumva hari abantu batumva uvuze mu Burundi dufise abarapere benshi uraza abarapere mwese muvuga ngo muri first and king wundi first wundi indi hariho umuntu rashobora kuba avuga ati first rapper ninde ko bose twumva ba Bface ba FABELOVE mwumva ngo ndi king wundi ngo ndi Bface ndi inde hari abavyitirira atavye bakwerekana yeah is FABELOVE the Keshan boy kanda respect sana uri hose mamen sigikorwa ugiye kuduha uri kumwe na FABELOVE the Keshan boy tugitangura imise wavuze yuko uri first rapper ariko FABELOVE nawo mwise first rapper kubera ko kumita first rapper twarahuye n'aba first rapper bahuye man twarahuye so indirimbo uriko witegura gute kugira ngo ushobore kuyiha abakunzi b'umuziki ndundi ahubwo nabwo ati mutegura imitima yanyu muragura megabytes audio twarahejeje mixage mastering turiko turaheraheza video next time turabahereza kabisa ndizera ijana ku ijana yuko kizoba ari igikorwa kimeze neza n'abakunzi b'umuziki bazocakira mutayikunze muzomfunge umugani wa mukombotsi Lucifer mutayikunze nzoca mpeba game kabisa double 10 muziki wawe uriko uraraba ibikorwa ukora naho ushaka gushika urabona urugendo rugiye kukorohera gushika hamwe bakwifuza gushika nka double 10 nta makenga afise kabisa kiretse yuko dukenera support y'abana bariya abayiduha n'abirengagiza bamenye yuko impera n'imperuka ni hahandi nyene fuck the Babylon man double 10 wagwan umunezero udasanzwe kukwakira ngaha muri BDUSA the first time ngaha nanje ndaryohe ngene mwanyakiriye karibu n'undi munsi kabisa muri BDUSA turakira buri muntu wese ariko hari abantu bazabumva BDUSA akimva BDUSA niki bashaka kubasigurira BDUSA ni Burundian diaspora in the United States of America uranteye n'ubwoba ndakeshe double 10 turumva urafise ibikorwa ndetse n'abaririmbyi basanzwe b'abarapere babikora neza ngaha mu gisagara ca Bujumbura ndetse uranafise na vision wifuza gushikako kuburirimba no kubura umunyeshure ivyo bintu birakorohera biranyura kwa no kuririmba biransabwa bwa bumenye bwo kwishure no kuvuga ni ibintu birafilingana kiretse yuko acasigara question yo kubalansa umwanya ingene ukora kimwe n'ikindi ibintu byose no munyanya ariko byose bikagenda neza byose ni domaine yanje double 10 nike kintu wobwira abakunzi b'umuziki ndundi nike kintu wobizeza muri make je no bizeza yuko 2023 tugiye guhindura Buja Flavor nkuko mwabibonye byarahereye kuri bakuru bacu Big Fizzo na Satbi barerekanye yuko ari bwa bumwe
rero tugiye guhindura umuziki kandi hari akantu nabonye umengo Big Fizzo akuvuga ko sinzi yego kweli ndanashima kandi ndanamushimira sana uranamwubaha cyane legend Farias B nuvuga rero icyo notumirira abanyamuziki twese hamwe abantu bari muri industry ya Buja Flavor no kuvuga yuko dukore cyane kugira ngo abajamaje baramba bazamana nk'ijambo Diamond yavuze ryaramba baje omenga umunsi sinona ryamandeke kandi bugiye biba ngombwa nari kumwandikira ubutumwa bukarara umushikiye habuze ikinone next time so kwanza mbaye ndabashimire nshimire wowe wese afata akanya kugira ngo aduze impano y'umwana w'umurundi kugira ngo agere ahashitse kuko ashaka kuba ariyo aba yiteze ahanze amaso utibagira no kubwira abakunzi bawe ndetse n'abakunzi ba BDUSA ntibibagire kugira subscribe like share kuri platforms za BDUSA agakengeri ninganye na ubonyene right now kiganiro kigire gihere utalavye nda subscribe comment like na share reka dugushimire Double 10 kuba witavye ubutumwa nundi musi karibu muri BDUSA nk'umusirikare iminota nk'ingahe tuyaturanga duhe yo gang double 10 double brain back again you're my man say my name then repeat again daje nkarishe rap mbahizi flow nimwe samara manage go illegal rap yubatse ko game 70 go illegal rap 7 mitani nanje ndi nka satani tani panchulani darasa bose nkoresha gani naje nipanze ndabate hanze ninjira indani ndiye satani ya rap dakundi mitani tani nanguye nkuru urahora ndatobora nongera shona ndirevo sinkuru kukora ndidevo ndakora utabona uko nkora barapa mu byuke mukore nivyanka mbabwire ni poliki baca rap nkiganze muhore mumbone mu maso muyobe ndidevo singira kurere mumbone yaga ungarutse kuri iyi trap kazina kanje ni dabo keye maniga inzapo je nguhe kana ga trap burya umudiho ni rap je nyisema rap ndirimbo tambe iyi trap kukiri kote iyi track kente saruti kwake kuri iyi trap iri sharp numva di hote mpereza make nshiremwe flow tuyage nabo biyita best bigira face baze mbahaye kaze kuri iyi trap nigga teni ayi feel nigga kuraga kote kuraga shati kenta kuremwe kike nanje shiremwe speed kuri iyi verse kuri kira negereze microphone nganiri ganirize baba bro acha ntoto double sidogo kuri hip hop ndigade tere yo mente tugire bato sigo mutoto kwa hii trap ndawasha moto eshe ten up the right benefa yikirorini alright suka yaniwe ya nati place jiga yantuga tambe twist movie your race to the naswes with bombo clad them music Double 10 tendelei ama tusiendelei Double 10 tendelei ama tusiendelei tempi putse ndaje natse beat yanje nkwereka ibyo wanje ndumwe wumva utaze bita Chris fuzi vese sinje kugupinza but nje kukwemeza muziki nakaranga naho upinga kawe jafika yeyo men sema neme huwa yem kuri game ndi terrible genda kola bansi bagahora ndiko ndarapa bisanga mu mbeho mfashe umukoro vina mbarasa kujya kwisoro zibatera nihoro Double 10 kwiyimento nje ndiso tora radio nguhizi fo wewe wamvuze fo je nkubwira ico ndico muriro cakutana kora ko speed nkiyi ntakupima ko je ngusiga hepfo wigira revo man reka tugeze nga ndabakunda cyane so Double 10 reka tuvuge tuti uradukoreye ibintu by'amateka kabisa uri ngwanyi uri umurapere yaba mutasi naye kwita king rapper ntabyemerewe hama bakunzi ba BDUSA don't forget ku liking comment share no gukora kuri kaga kengeri murabizi yuko twamatubazanira impano z'igihugu kugira ngo dushigikire n'umuziki ndundi you know that we love you so much of course yes mwari kumwe na Felix Kaongo Burundian color Dore your dream, we should make your dream true. Let's wake up tomorrow, the same time, the same vibes. We love you so much. Ciao, ciao.